Kipa me, tou tau hite le. Tuni jana kihoulimna diuva kadei chu Pathen toh umkhom ahin. Leiset chunga hin mihemte in ithanop pen le idei pen chu ipi ham tile, ilungset pen, ingai pen toh umkhom. Hilou ham? Nungah ho dinga chu umkhompi dinga anom pen tah chu agolhang pa ahin. Golhang pa, golhang ho dinga jong chu leiset chunga umkhompi dinga anom pen tah chu anungah nu ahi. Golju henlang daikai jongle, hitia chu itobang in sa jongle, ilungset pen khat koma chu um le, nilhum lam, khojin lam, khovah lam kihe talou ahi. Anop dan chu. Ahile, leiset a dinga, iche le ivale na kilhonpi dinga dei um chu. Mi khat in asakhao dimset ahilou le, mi hausa tah khat toh kilhon henlang, sum jong pai jong vat talou khat toh kilhon le, anop di dan dan chu. Eikiboi talou ahi. Ijeh inem itile, leiset chunga sum hao pen toh kilhon kiti chu anop nga nom di ahi. Iduchat jouse eichohpeh thei ding, ingaichat jouse eibolpeh thei ding toh kilhon kiti chu leiset chunga anom pen ahi ding katahsan ahi. Ahilou le, gal kibol henlang, gal bolna a chun, mi hat tah, kung fu them tah khat, leiset chunga them pen, tulai a gasei ding chun, Jet Li ho tobang toh kilhon le, koima kikijat lou di dan ahi. Hilou ham? Hiche toh kilhon henlang le, Janglenpha ho jong hi khat chang kakichat lou maithei ahi. Ahivang a tujan a hi, kung fu master ho khat toh kilhon le, kikijat thou kit ahi. Ahin kaga seidoh nom chu, tujan a iseidoh nom chu, Pathen toh pankhom ahilou le, Pathen toh kilhon khom, Pathen toh pankhom ti hi kaga seidoh nom ahi. Hitoh kilhon chun Bible chang isim diuva kadeisah chu Chronicle khatna bung 13 isimdoh diu kanom ahi. Jajang in lungset tah in nahin sim thei dem? Chronicle khatna bung 13. Chang 3na, sappao in sim kate. First Chronicle chapter 13 a chun veu lehen, la chun imu nahi. Chang 3na chun, "Let us bring back the ark of our God to us, for we did not seek it the days of Saul." Chang 5na chun, "So David assembled all Israel together from the Sihor of king of Egypt, and even to the entrance of the Hamath, to bring the ark of God from Kiriath Jearim," atin ahi. Abana chun, chang 12 langa chun, "David was afraid God that day, saying, 'How can I bring the ark of God home to me?' So David did not take the ark with him to the city of David, but took it to a site to the house of Obed-Edom the Gittite. Thus the ark of God remained with the family of Obed-Edom in the house 3 months, and the Lord blessed the family of Obed-Edom with all that he has." Pathen thu simnau, Pathen phattheiboh piuvin tin, Chronicle khatna, bung 13, chang 5 chu le, chang 5 pat, chang 5 chu simin tin, chule 12 a pat a 14 chan gei. Jajang hin sim le kipa uvin te. David chun Kiriath Jearim khoa pat a Pathen thingkong polut dingin Israel mite pumpiuvin Egypt gam Sihor khoa pat Hamath lang jotna kotphung geiyin akhom soh keiyun ahi. Hiche nikhoa pat chun David in Pathen agin lo tan. Pathen thingkong chu iti insunga kahin polut thei ding hija, kakoma kapolut ding hitam, tin asei tan. Sim sukit, sim, som. Hijeh chun David in Pathen thingkong chu David khopi sunga apolut tapon, Git mi Obed-Edom kitipa in lam joh a aletol lut tan ahi. Obed-Edom te insunga chun Pathen thingkong chu a insung mite chutoh lha 3 sungin achengkhom uvin ahi. Hiche sung hin Pakaiyin Obed-Edom insung mite le anei athil alo abonchan phatthei abohboh jengin ahi. Amen. Kipa ume. Chulai Bible changa tuni dan a kihoulim diuva kadei chu ahile, Pathen toh umkhom jeh a phatthei channa chungchang iseidoh nom uvin. Chulai muna hin athusim chu ahile, Leiset chunga Israel te lah dinga leng masapen chu koi ahitai? Saul na. Leng masapen chu Saul ahin, Pathen in Saul hi lenga, lengthao anu lai chun kum 1050. BC kum 1050 kum a hi Pathen in David hi lengthao ananu, Saul hi lengthao ananu ahin, kum 40 ahin pu in, kum 40 apu sung chun Pathen in Saul chu alhonpi in, ahivangin kum 30 sung chu Pathen in alhonpi in, kum 30 ahin phah jou chun Pathen in Saul hi adalha tan ahi. Pathen in Saul adalha in, David chu ama in, Pakai Pathen in ama toh, ama dingin lengthao ananu tan ahi. Hichun Saul hinkho sunga Pathen in galjona apeh jouse ho chu alamang tan, Pathen in adalhah phat chun Saul chu thabei tabang ahitan ahi. Ahinla hiche lai mun a hin, phat chomkhat jouvin kum 1010, BC kum 1010 kum chun Pathen in David hi lengthao anu tan, leng in ahung pang tan ahile. Hilai chun Pathen in David hi aumpi in, David kiti chu chapang cha ahin, hijongle Goliath toh akisat chu iheuvin ahi. Goliath hi mi lentah, mi sangtah, Philistine te dinga hi galhat tah ahin ahi. Hia chu David chapang cha chun, hiche galsatna che lai chun, Goliath chun asei in ahi, hiche chapang hi ipi bola hung ham, keiman nangma hi kamal taltal a, nasa natahsa ho jouse hi vachate kapeh ding ahi ti chu. Ahinla David in asei chu, keima hina hung kahipon, kapa Pathen, van Pathen, Jehovah Pathen, Israel Pathen mina hung kahin, keiman nangma hi, nachemjam a chu nalol katan ding, chungleng vacha jousen nang sa neh ding ahi ti chu. Ipi a chu David chun hichan geiya chu hangsanna nei ham tile, Pathen toh kilhonkhom ahi jeh. Pathen toh umkhom ahi jeh in David ahangsan in ahi. Ahile hiche Goliath chun ama hatna songin, ama hatna hung chun, hiche David Pathen toh kilhonkhom pa chu imacha louvin angaito in, simmo umtah le noise tah in angaito in ahi. Ahivangin David in, hiti chun, asong chang chu la in, agopha lah chun, asep in ahile, achalpang alut in, athi tan ahi. Asei bang bangin, Goliath chem chu ala in, alol atan in, alu chu ahin pu tan ahi. Tujan a iseidoh nom u chu, Pathen toh umkhom, Pathen toh chenkhom hi, goljona le phattheichanna ahi ti kaseidoh nom e. Ahile, hiche lai mun a chun, gal ahung kisat lai chun, David leng ahung hitan ahile, Philistine, Saul khang laiya, Pakai thingkong, ti chu Israel ten gamthip a kona, Egypt a kona ahung pot lai chun, Pakai thingkong ahin pot ahi. Hiche Pakai thingkong sunga chu Mosi tenggol um a, chutah le, manna kilokhomna hiche kong jong chu um ahi. Hiche thusom ho kikoina hiche Pakai thingkong chu Philistine ten apoh mang uva, amaho Pathen maiya koi u ahitan ahi. Ahile hiche amaho Pathen maiya, hiche dragon maiya chu jana hin, a dragon amaho Pathen houin thenga chu, amaiya chu Pakai thingkong koi le jana hin, hiche milim semthu dragon chu ana thu ahi. Hiche Pakai thingkong maiya chun ana bohkhup tan ahi. Ahile, amaho hin hui khat langa ipi thilse khat um kha hin ti adamdoh kit uvin ahile, ajing ni jan chun, amaho Pathen, semthu Pathen chu ana lhu kit in angong ana kitaboh tan ahi. Pathen loupina chang hen. Pathen thu ahat dan chu, nang le kei in itoh jeh a vangam ahilou le, houbung chal ding hilouvin, Pathen apan teng le bou igam sunga hi Pathen thu chal ding ti kaseidoh nom. Tulai in mi tamtah in houna tong hon, eima thahatna le sum le pai in Pathen na itong got, Pathen na kitong thei lou ahi. Pathen chun nang na umlou jeh a bol thei lou hilouvin, Pathen um jeh a chu nang na pan ngai ahi ti kaseidoh nom ahi. Tuni hin, hiche lai mun a hi iga seidoh nom u chu ahile, David hin, Pakai thingkong ahou lou te koma um chu agel hat le apuna tan ahi. Itile hiche Pakai thingkong hi keima in kahin pui a, David khopi a chu, Bethlehem a chu kahin polut ding ham ti hi David in nasatah in angaito tan ahi. Ahile, Saul khang laiya hiche Pakai thingkong amelmaten apoh mang u chu lha gup jen Philistine a um ahi. Hiche pu ding chun ache in, gal ahin sat in, ahin jou tan, Pakai thingkong chu ahin pu tauvin ahi. Pakai thingkong chu koin aput ding ham tile, thempu hon aput ngai ahi. Pakai thempu hon. Israel a thempu Levi mite ho chun, Levi mite ho chun ahin puvin, Pengkul amun uvin, galjona la asa uvin, Pathen avahchoina hung tauvin ahile. Hiche laitah chun, o, hiche Pakai thingkong ahin put laitah chun, Uzziah kiti pa hin, thempu hon Pakai thingkong ahin put chu, thempu ho lah a chun, sakol kangtlai khat chu aga kipil in ahile, o, Pakai thingkong kilhan ding aga tham le athi tan. Uzziah kiti pa hi Pakai thingkong atham khah chun athi tan. Ahile hiche phat chun David in lengpa hin akicha in thingkong ahung nai, Pakai thingkong chu anai ngam tapon ahi. Ipi jeh ham itile chulai mun a chun, Pathen na hi alam lou vai toh le akithi ti avetsah chu. Hiche Uzziah chu Pakai thempu hilouvin ama in thempu na dan kin chu aga tham khah jeh in Pakai thingkong tah kha chu thi jeng ahi. Ahile, chulai mun a chun, David hin Uzziah thi chu amun ahile, akicha tan ahi, chang 12 na chun, David hi akicha in, iti keiman Pakai thingkong ka insunga kahin polut ham, ati ta chu. Ahile chua chu, David hin, Gittite mi kiti, hi Obed Edom kiti pa hi. Ama hi soh a kimat u ahin, hiche Philistine mite ho, Edomite mi ho ahin, ama koma hin, Obed Edom koma hin Pakai thingkong kikoi intin, thina hi jong ama thi tahen ti chu David hi. Alungthim phatho chu David hi. Lengpa hi na. Ahile, hiche Obed Edom hi, in a hi Pakai thingkong hi, David in ama insunga, Pakai thingkong polut ngam talou. Ajeh chu, Pakai thingkong tham kha maimai pa thi le, insunga kipu le, kaji kacha hin kei jong thi khang kate ti akicha tan ahi. Pathen chu jana kichatna nei tan ahi. Ahin ti chun Obed Edom kiti pa insunga chun Pakai thingkong hi lha thum aum in. Lha thum sung Pakai thingkong kikoi sung chun Pathen toh umkhom Obed Edom ahi tan ahi. Hichun Pathen thingkong na chu Pathen in amaiva asun jana, avet jing insung ahi phat chun, Pathen chenna insung ahi phat chun, Pathen in Obed Edom hi agancha jouse phattheiboh in, anisih in, akelpi ho, abong ho chu asuh in, gancha hin haosatna tampi anei tan. Lha thum sung chun a inchen hi akhang tultul jing tan ahile, David hin amun ahile, a-engse kit tan ahi. David hin, Obed Edom athi dinga koipa chu akhantou phat chun, ipi dem tia chu, Pakai thempu ho chu akou in adong tan ahile, Obed Edom khu Pathen toh umkhom ahi, ti chu Pathen loupina chang hen. Pathen toh umkhom phat chun Pathen in phattheiboh in, aphungvuh in, alouma jouse phattheiboh tan ahi. Israel mi jong hilou nalai, Edom mi khat chu, Gentile mi khat chu Pathen in, Pathen thingkong na ahi chun Pathen phattheiboh ahi. Ahile tichun David in Pathen thingkong chu ama in David khopi a Bethlehem a chu polut tei ding agot tan, ahin pu tauvin ahi, aban chu iga sim kit le. Pakai thingkong ahin pu tauvin, David hin Pathen umpi mite chu Pakai Pathen in aphungvuh ding phatthei chang ding ti amu phat chun, David hin Pakai thingkong mai a chun alam tan ahi. Na, Pakai thingkong ahin pu chun alam tan ahile, apon kheh lam jong ahe tapon ahile, an neipi in, bang bang kave in, leng khat hi a o, hitabanga, leng chapa toh kicheng, leng chanu toh kicheng, Michal kiti chu Saul chanu hi, David jinu hi. O, hitabang lom lom a, galhat tah khat hi khu Pakai thingkong mai a khu, lam mai mai ham atin an neipi in, nuisatna anei tan ahi. Mihem khat in, chulai imu thei u chu, mihem khat in Pathen dihtah kimu teng le, leiset a jum le ja ho kicha talou ahi ti kasei doh nom e. O Pakai, Pakai natohna dinga hi ijahcha u chu. Kol ho lah a chu lai mun a, igamsung a kol ho lah a chu Pathen hou lou koma chu, kei Christian kahin, keima Pakai nungjui kahi ti, seingam ijat in vang tu ijat in kigo khol diu kanom e. Janglenphai khopi sunga, mi ijat in Pakai natong dinga, eiho in kol ho lah in keima in Christa, Jesu Christa nungjui kahin, keima hi, ama lhasa kahin, keima hi Christian dihtah kahi ti ijat vei isei kha tauvam ti kachou nom ahi. Lai mun a chun David in aman Pathen hoina le Pathen melhoina amu phat chun, o, Pakai angsunga chun aman amihinna jouse asumangin, Pathen hoina ho amu phat chun alam tan ahi. Pakai thingkong maiya chun David chu ahung lam tan ahile, aponkhel lam jong ahepon, loupi tah in, O, tunia hi David khopi a hi Pathen hung lhung ding ahitai, Pathen toh hin umkhom ding ahitauve, tin ahi. Abang bang tengle Pathen toh umkhom ding kicha chu na. David chun Pathen toh umkhom ding akicha. Tunia hi Pathen toh umkhom ding thanom ijat um vang, Pathen toh umkhom ding kicha ijat um vang. Hilai muna chun kaga seidoh nom khat kit chu ahile, O, keima hin thudih tah in hinkho mang lang, Pathen lungdei tobang in hinkho mang lang, itobang ka inchen hi genthei thei dem tia kicha, Pathen toh umkhom ding kicha tamtah kium. Saikul langa Pathen thu kaga seina chun, kadongin, khosung mi ho koma chun, nangho kho in itobanga sum nahol u ham katile, Oi pu, pahcha lei kabol u ahi ati. Kati, Manipur gam a jong pahcha dei tam ham o kati, kei chun, athusei chu adih tahbeh ham kati. Ahile, Oi pu, oi pu, gal langa ho khu pahcha ho kasei te pahcha lei ti chu kani lei ti nei chu. Pahcha banga pah teng lhung jing hina, pahcha lei kabol, kei chun pahcha ajoh jiu ham kati. Ahin kadohna chun kasei tan ahi, Pastor pu koma chun. Hiche pahcha lei nabol uva pat ahi, hiche kani lei nabol uva pat ahi, nakhosung uva hi in kisahdoh ijat nam uva, ahilouleh chate lekha simdoh sah ijat nam uvam kati a. Oi pu, lhalui chun Saikul muna khun drugs camp abol uvin, atamjo chu keiho lhanglang mi ngen ahi. Pathen dihtah a, Pathen toh umkhom ding ti thu kaseina chun, pasal khat ahungin asei tan, Oi pu, Pathen dihtah a kihou le hoiya leiset chunga kihing jou dem tulai. Nal tho ve na. Pathen dihtah hou jeh a hin jou lou ding ti vang chu kidang kasan ahi. Tulai in Pathen dihtah a kihou le ipi kine ta dem, mi toh kilha thei lou ding ahi ti chu. Hia chu David chun Pathen toh, Pathen thingkong chu koma um le kithi khante ti ahivanga chu Pathen toh umkhom pat a chu, Obed Edom chu Pathen toh umkhom pat a chu Pathen phattheiboh ahi nang chu. Hallelujah. Amen. Pathen toh umkhom pat a chu Pathen in phattheiboh le. Tunin jong natahsan lou le, Janglenphai khopi sunga mite hon, dihtah in hinkho mang lang Pathen toh chengkhom in, na inchen u le na khosung jong khangtou ding, pah bang pahdoh ding, thing bang gadoh ding ahi ti kasei nom e. Pathen dihtah a kihou ngam talou ahi, i gam sunga, i nam sunga Pathen dihtah a kihou ngam talou ahi. Hia chun Pathen toh umkhom nopdan, hatdan chu kaga seidoh nom be kit in ahi. Abana ivet diuva kadei chu ahile, John sut Kipana Thupha, Gospel of John sunga chun gave kit u hite. John Bible, John bung 20. Sorry, John bung 6 joh veu te. John bung 6-na langa chun iga vet le, chang 19 a pat chun isim suh le, simda tang katin, sappao kachai jeh in. Seijuite hon Pakai Jesu dalha in amaho hin lensap in ache tauvin ahi. Ahin hiche John bung 6 sunga chun ivet le, jan a hi twi chunga hi seijui ho konga kitol lai u hin, Pakai Jesu hi twi chunga ahung toi tan ahi. Leiset chunga twi chunga vah koima cham lou, doithem ho jong koima twi chunga che thei lou ahi. Ahile Pakai Jesu dillen, Galilee dillen chunga ahung chun, seijui hon amu tauvin akicha uvin ahi ti chu. Ipi jeh a kicha u ham tile amaho chun, lhadam ahi sah u ahi. Ahile chulai chun, akichat lai tah chun Pakai Jesu in asei tan ahi, chang 19 langa chun. Pakai Jesu chu twi chunga ahungin, O naote ho, ti chu. Naote ho ti chu. Asei ji ho chu kou tan ahile. Peter hin, Peter hi lungthim kikhel gangkhat gangkhat dan ahi. Ahile Peter chun, Pakai nang Jesu Christa Nazareth chu nahile, kei jong twi chunga nei chesah nati chu na. Ahile chulai tah chun, Pakai Jesu Christa chun Peter hungin ati chu. Ahile Peter chun kicha tah in che louvin twi tobang hijongle, Peter chun hei tho jeng ahi twi lah a. Ahei in Pakai Jesu chu aven ahei le twi chunga ache thei tan ahi. Ahivangin Peter in chomcha khat Pakai ve talouva twi dil in agavat chun alhalut tan ahi. Hia chu kaseidoh nom chu, Pathen toh ikilhon lou le kithi jo ahi. Pathen toh i umkhom lou le kithi in, Pathen toh i umkhom le kithi lou ahi ti kaseidoh. Hitobang ma chun seijui ho, twi chunga kitol lai uvin Pakai Jesu toh dil in ajot lai u chun, hui le go kitho tah in, Jesu Christa chu nomtah a imu kit. Pakai, keiho hi koima hi thigam ding kahi tauve, kitho loi ati chu na. Jesu Christa chu khang hihen lang tou hile, hitobang kichatna neilou din, a imut phat chun akicha kit tauve. Pathen toh, Bible ivet le Pathen toh umkhom lou teng le kicha u ahin, Pathen toh umkhom teng le koima kicha talou ahi ti kaseidoh nom. Hia chun, seijui hon Pakai Jesu thi jouvin John bung 11 langa chun iga vet kit le. Seijui ho hin, Peter ho loi hin, O, hung uvo, Pakai Jesu hi kithou kit talou ding ahin. Jesu Christa in thil kidang abol in, mi 5000, mi 4000 avah in, na kidang atong in, mitcho elbai kho amusah in, ahivangin seijui hon jong tahsan jou kit talou. Jesu Christa in keima kathi ding, ni thum jou teng le kathodoh kit ding ahi ti ahi. Ahivangin Jesu thi jouvin, ni thum chang ngah man louvin, Peter ho loi chun, O, Peter didi vang chun, Hei, hung uvo, ina toh ngai kitoh kit taute, ti chu. Ngaman len sema che kit ahitai. Alen akipoh uva jan khovah keiya len asei vang a nga man talou hi Pathen in umpi talou. Khovah theu theu in Pakai Jesu in ahung kilah chun, lithu lama chun lehlut in, ti chu. Lithu lama chun nalen u lehlut un, ti. Pakai, jan khovah keiya, athu lah jong, adong lah jong, aboncha keiya len kasei uvin, nga khat cha umlou ahi. Hijongle, ti chu Peter in, hijongle Pakai, nangma thungaina in lehlut inge tin agah le, lithu lama chu agah lehlut le, nga dimset in alen u keh leuvin, nga man tauvin, loupina Pathen chang hen. Amen. Tunin jong kasopite ho, nang le kei in Pathen thu iman uva, Pathen toh chun i umkhom uva, i chenkhom un, iti jongle i lolhin diu. Hia chu Pathen dalha, ahile Pathen nungdei louva hinkho mana, leiset a haosatna ho hol ding kiti chu aga um thei lou ahi. Natahsan lou le khat, thuteh kasei nge. Keiho gam, phai gam a khun, minu mipa tamtah in, sum le pai tamtah hol tauvin ahi. Jingkah nilhah a hi, amaho in sum ahol. Asum holnau chu lam dihlou tahtah in sum ahol uvin, achateu ivet le khat chang aga soh ding um tapon ahi. Keiho phai gam a khu in nom tahtah kisa, in hoi tahtah kisa gam ahitan ahi. Building thupi tahtah kisa a nom tah, in building loupi tahtah kisa ahi. Ahivanga achate jouseu, athi chai phat in, in hoi tahtah ho jouse chu in nom hitalou, kana in hi gam tan ahi. Tuni jan in kaseidoh nom chu, Janglenphai khopi sunga houbung te ho koma kaseidoh nom. Nang le kei, minu mipa ho hi ihiuvin, Pathen in eingansei nau le eimopohsah nau chu ipi ham le chate hinkho ding, lhagao hinkho ahi. Pathen jaolouna chu mun jouse kana ahi. Pathen toh umkhom nop dan chu itobang ham ti ve kit inte. Joshua Bible chu iga vet kit le, Pathen in Joshua le army ho, asepai ho chu aumpi a, Jericho khopi chu alen alen jeng ahin, Israel te dinga jo jou hilou ahi. Ahivangin Pathen in asei chu, Jericho khopi chu, hiche kelchal ho ki chu namut diu, kelchal ki namut diu, ni sagi navel diu ahi, tin. Ni sagi jou teng le chun, vei sagi navel jou teng le, No jouse napen uva, hiche khopi hi nasat gam diu ahi ati ne. Pathen thupeh bang bang in abol u ahile, Jericho khopi chu hitobang loupi tah chu amahon asuchim tauve. Ahinla, hiche lai mun a chun, Achan, ahilou Achan kiti pa chun chonsetna ana bol in, hiche mite ho, Jericho khopi a sana dangka ho chu akilah in, a in ning a asel tan. Israel te chu akon tauvin, Ai khopi neocha chu aga bulu uva ahile, ahung thi gam tauve. Pathen in aumpi lou phat u chun, goljona um thei tapon, athi gam lo tauve. Phatchomna ding, leiset a phatchomna ding angaito phat u chun, Pathen in umpi talou ahi. Tunin jong eihon jong, i Christian hou dan u, i Pathen hou dan u hi, leiset a phatchomna ding maimai a Pathen i hou uva, amin maimai a Pathen hou i hou le, i thipi diu, vangam jong i lut lou nalai diu, leiset a jong genthei hi diu. Hichun tuni jan in houbung mite ho koma, ka temna nom le, ka tilkhouna nom chu, Pathen toh umkhom. Pathen toh umkhom ding hi eihon i lhen u, i deisah pen u hi ngai ne. Chapang cha kahi lai in, ka pengthah lou le, school jong ka kai talou ding, imacha ka bol lou ding kati. Hichun chapang kum lhomcha kahi a pat in Pathen hi ka hol, ka hol jeng in. Kei chun mutho ding kati in ka mutho thei pon. Nongmaipan kiti a crusade a ka che uvin. Ka loi ho chu mi nei jou tho ahi. Ei chu sangkhol jong khat bou kinei. Ka loi ho taona mang uvin aman tai, Pakai ka chonset nei ngai ding a sangkhol abot keh uvin. Ahi chu Pathen thu kihil adih lou dan chu. Thusei pa jong chun na lungthim na pon jong bot keh uvin nangho jong ati le. Amin abot keh, kei chu bot keh le ti le dang kinei lou ja chu ki-it kit. Kibot keh ngam talou. Hia chu kipengthah thei lou hite kati a ka mo ka dan ahi. Ka seidoh nom chu ipi ham tile, Pathen thu jong hi adih bang tah a kihil lou teng le lamvai ahi chu. Tunia ka seidoh ho jouse chu Bible a umlou ham le, Doctor Ngam na thusei dih poi nei ti ding. Bible a um ahile vang chun adih lou le Pathen le nangho kikah ahi tai. Pathen nangoh ding ahitai. Hichu Pathen toh umkhom jeh a, Pathen dihtah a hou jeh a vaicha ijat um tauvam. Soma khat maicham phaten kape in, Christa pengthahna kanei a pat in, kavaicha in athi ding kahitai ti ijat um am tujan in. Nidang lai in soma khat kana pepe in, Pathen a dingin hinkho kana man lai in, akham kham in kahin, Pathen a kona hop som maicham ka, houin kakai nom lou phat in ka inchen a chavei ti ngen chang mi hi, kajah jouse. Hia chu Pathen toh umkhom angai ahi, kasopi teho. Pathen toh dinkhom angai ahi. Obed Edom kiti pa Gentile mi. O, chi David lengpa chun, thi jo hen ati a Pakai thingkong koi khum chu. Uzziah in, Pakai thingkong hung khilha go, aga tham kha le thi phat na chu kichan chu. David in Pathen thu chu ana helgil talou chu. Atoh ding lom lou ana toh kha jeh chu thi. Saul lengpa jong chu ipi dinga leng hina kilam ham tile. Ama chu leng ahin thempu louvin, thempu na toh pumgo thilto maicham abol jeh chu Pathen, nangma hi keima lhagao toh umkhom talou ding, keiman nangma hi lenga kona kapaidoh nahitai ti. Tuni jan sopite ho kaga seidoh nom. Pathen thu a ikihoulimnau kaseidoh nom pen tah chu Pathen toh umkhom hite. Pathen nai jing u hite ti kaseidoh nom. Pathen bel u hite ti kaseidoh nom. Pathen bel louva leiset haosatna ho ahilouleh mihem a ikingai teng le, iteng le ilhuh teitei. Hichun tuni in David lengpa in o, abolkhel chu akihet phat chun gangchel in lha thum sunga phatthei chang thei hile nang le kei in hinkho ichan inei am? Kum 50 inei maithei, kum 70 inei maithei, kum 50 sung, 70 sung chu Pathen toh chengkhom nan ichan geiya Pathen phatthei boh ding ta. Leiset haosatna ho koi louvin, vanmun loupi a ama toh chanvo neikhom dinga Pathen in eikou ahi. Hichun tuni in jong Janglenphai khopi sunga houbung ho jouse hin, tahsan chate ho jouse Pathen toh umkhom dingin ihinnau le idamnau peh uvitin pangkhom u hite ti kaseidoh nom ahi. Chun tuni a Pathen thu chomcha iseidoh nau, Pathen in iboncha din phatthei boh peh uvintin, houbung khantouna ding le gamsunga lhagao mangthai ho huhdohna dingin ahoubung mangcha jing tahen. Kakipah e. Taona nei ute, taote Pakai. Nathu loupi tah ho nangman neihetdohsah ho chomcha kaseinauva, loupina pachatna nangma hung changa, keiho jouse dinga lhagaova kalsonna hidingin vang eibohpeh tauvin tin Nazareth Jesu mina kahung tao ahi. Amen. Pathen thu ngeitah tah Pakai toh lhon kho, Pakai toh um